Uff, non lam kedo nu he. Tang so klengset. Arnisi alom pu Nagaland border anatthu Karbi Anglong akethe keding atum damsi bang arideng areng sodam dak pu laso apot ta kali. Non alom Karbi Anglong arlo hur kechodut East West Christian adhorom atum aphan ahok he alam pen kiputot de karbok, karbok thap lahai alam apot ta kali. Ahok ne kedun nu ke hedi. Nanglitum ta ne video theklong bom thaipo. Lele lohong an aphan pupo henru kerodam, henru ke-up, henru video theklong thaipo. Oke, laso along hong an kiripi thekthe si, kepedor thekthe si ne bang si kedun. कैसा लगा मेरा मजाक?